Salut, salut les amis, on espère que vous allez bien. En tout cas, nous, ça va tranquille. Le collectif vient de sortir en négociation à la MDPH. On va avoir effectivement, ben, les informations qu'ils ont pu avoir, les avancées sur le dossier qu'ils ont pu négocier. Alò, prèmyé biten, sé kè nou rétabli lavérité. Paskè nou tout vwè kè konsèy dépatmantal fè sòti on kominiké pou di konsa kè lé dosyé vansé konsidérableman é kè o jou d'ojòdi ka rèsté 50 dosyé a trété, sa ki totalman fo. É menm ékip a la MDPH rèkonnèt kè sa pa posib, sé sètènman on fot dè frap. Dakò? Paskè lè nou ka gadé moun ki an soufrans jòdla, é lè nou ka fè lè lyen, sa absoliman pa posib. Dakò? Donk, prèmyé biten kè nou fè, sé kè nou fè éta dè sa. Dézyèm biten, sé kè nou di kè jòdla ni on sitiyasyon d'extrême urgence. Donk, il faut absolument mettre en place on sirkui pou pèmèt jistèman kè lé moun ki vrèman an trè grann difikilté, ében, kè nou réglé sitiyasyon a yo. É sé sa kè nou mèt an plas avè lé diféran rèsponsab d'asosyasyon ki ké fè lè rèlè avè on ti sélil dè kriz pou pèmèt kè yo réglé lé pwoblèm dé zirjans, dé zirjans. Paskè nou ka byen konprann kè la, sé vrèman on sitiyasyon d'irjans an globalité. Mé i ni dé zirjans, dé zirjans ki pé pa atann. Donk, nou ké pé trété sé ka-lasa gras a ti sélil dè kriz-lasa. É answit, la MDPH, sé wòl a'y, ké fè lè lyen avè lézòt enstans pou pèmèt kè nou komansé mèt an plas dé rankont pou nou pé palé dè tout pwoblèm ki ni sur la prise en charge et l'accompagnement des personnes en situation d'handicap. Paskè nou ka palé dè pwoblèm ki ni pou lè pèsonèl swanyan, piskè yo pa ni pon moun ka akonpanyé yo. Lé pwoblèm ki ni o nivo dé zédan, la osi sé on difikilté. Lé pwoblèm ki ni pa rapò a transpò, lé pwoblèm ki ni pa rapò a notifikasyon a yo kè yo pa ka rèsèvwa. Anfen brèf, lé délè dè trètman dé dosyé, ni on séri dè pwoblèm. Donk la, nou ké mèt an plas jistèman on kalandriyé dè kontré avè lé diféran enstans ki ka pran lé désizyon, ki o nivo la MDPH, ki o nivo dè la CAF, ki o nivo dé kès d'alokasyon, anfen brèf, tout sé sélil-lasa, pou nou pé réglé lé pwoblèm yonn apré lòt. Mé an atandan, il faut absolument kè nou réglé lé pwoblèm d'irjans é kè yo mèt an plas on akèy téléfonik, paskè nou ka palé dè popilasyon dit sansib, é sa pa posib kè pa ni akèy téléfonik. Donk sa sansé réglé an mwa-la, dakò? Yo sansé anboché dé moun pou pèmèt jistèman kè ni on akèy téléfonik pou lé moun ki pé pa déplasé. I pa ka ban nou garanti-la, paskè a priyori sa ka fè lontan kè sa dan lé tiyo, sòf kè i pa mèt an plas. Donk nou fè'y sav kè dè tout lé mannyè, nou ja mobilizé é kè si i pa fèt, nou ké rèban nou randévou disi fen a mwa-la pou asiré nou kè akèy téléfonik-la fèt é kè lé kontré kè nou prévwa, ében, kè i fèt. Donk vwala, sé domaj kè nou oblijé fè konsa, mé nou ké fè'y, paskè an péyi-la, ayen pa kay, é sa inadmisib kè malérèzman kè nou ka twouvé, ében, dé Gwadloupéyen ki adan dè tèl sitiyasyon. Donk nou ka kontinyé rèsté véyatif é lé rèsponsab d'asosyasyon ké fè lè rèlè pou pé trété, asiré kè yo ka trété lé zirjans. Donk sé sa kè nou évoké, é byen évidaman, pou sa, nou, tout lé kanmarad palé é ba dé sitiyasyon patikilyè, endividyèl, ki pou èspliké yo véritableman irjans-la ki ni o nivo a lé pèsonn an sitiyasyon d'andikap. Vwala. Alò, tout moun ki ni pwoblèm, éséyé vwè asosyasyon a yo. Tout à fait. É dè mannyè a sè kè nou éséyé pran lé ransèyman ki ka konsèné yo, é pou nou pé, olyé pou chak moun alé é vini douvan MDPH, sé kè asosyasyon-la ki ké fè rèlè-la. Alò, gadé byen, éséyé, é la, nou ka pansé kè nou ké rivé a bout. Sé sa nou vin fè jòdi-la. Nou pa vin fè dòt biten. Yo lé a répa, ni kè tout moun fen, an ka tiré san mwen. Kè tout moun fen, bon, é an ka rèmèsyé tout moun, é an ka rèmèsyé osi lékip LKP ki ban mwen kouraj-la, paskè fò sa sav, si nou pa té konn dé moun séryé, moun pa té ké rivé on biten konkrè. Évidaman, an ka fè sa, ni dé moun ki di mwen, poukwa an pran moun a l'UGTG, mwen, an sav poukwa an pran li, an UGTG. Non, sé kè dé moun sérié ki ban nou, ki ké édé nou a solisioné lé pwoblèm, é pou une fois pour tout, tout pwoblèm-la ké solisioné. Sa ké pran tibwen tan, pétèt, ki ké tibwen long, wi, sé vré. Mé, une fois pour tout, nou pé ké ni a rètounen douvan la MDPH. É bon midi, ay manjé byen, répozé zòt. É mèsi ankò, si ou vwè ayen pa fèt, nou ka rèmobilizé nou koté sit ankò. É sa i ka di la tèlman enpòtan, sé le collectif, hein. É sé pou sa nou ka mandé tout popilasion-la ki an difikilté, annou travay ansanm, annou liannen, annou jwenn. É sé yenki konsa kè nou ké pé réglé lé pwoblèm ki ni an péyi-la. Donk nou la pou sa, nou ka viv lé menm pwoblèm, lé menm sitiasion, tout biten-la liannen. Donk nou ka, ankò une fwa, mandé tout asosiasion, tout moun ki an difikilté, ki adan kwen a yo, annou sanblé pou nou pé goumé ansanm é pou nou pé réglé tout lé pwoblèm ki ni an péyi-la.